Tub, zoo thiab lauj, peb cov tsev no ces thaum peb nyuam qhuav los ces tseem muaj muaj nyab ces peb ob peb yig ces tau tib co tsev txiag nyab nkaus xwb. Nyab, cov niag ntoo nyab ua tsev no xwb na, tsis yog cov neb xav os. Cov niag nyab ua tsev no xwb mas. Li ntawd, sib lus kev los xav tias ntshe tsam coj nyab los ces tsis ntawm ho yuav. Koj niam, wb niaj hnub nyob pem no ua liaj ua teb nkaus xwb, seb koj puas xav, yog kuv xav, kuv xav mas tias kom wb mus saib txiv ntxawm puag nram nroog, mus xyuas puas laib qhov av nrad, wb nrog txiv ntxawm los nyob nrad thiab, yeej tsis khwv khwv wb heev. Koj txiv, yog koj hais li ko los koj kuj mus saib seb puas tshuav av, wb ho mus caum lawv, lawv twb khiav lawm ntev no, twb tsis muaj kwv tij thiab ces koj mus xyuas yog tshuav no ces wb ho mus caum lawv mas. Yog mas, ntxawm lawv los mus ntev no ces wb ob leeg nyob pem no ces tsis muaj kwv tij li thiab ces ntshe txiav siab mus lauj. Koj mus npaj tag kis wb ob leeg mus. Ua ntawd mas. Hnov hais tias hnub no no tej zaum yog, nram no mas tshav kub tiag tiag li os. Txiv, ua saib los ua nyob os. Ntxawm, peb mus nyob tsev os. Npab twg hu ne, txhob soj. Tub, nej tuaj saib. Los tsev, los tsev. Los tsev, los tsev, los tsev. Tus ne, tuaj ntawm no xwb los neb yuav mus dab tsi? Txiv, leej twg tuaj na? Ub, tub nkawd tuaj. Neb tuaj los? Wb tuaj mas niam ntxawm. Ces zoo mas. Nyob ib ntus no nej ua tsi xwb na? Nyob xwb as. Neb lam tuaj saib wb xwb los neb muaj lus tuaj na? Ab, wb es tias yuav tuaj saib nej thiab seb tuaj xauj puas muaj ib nyuag qhov av qhov twg rau wb ho los caum nej no. Xyov puas muaj lauj. Thaum puas muaj na, puas muaj ze nyob teb chaws nram no na? Nyaj tseem tshuav thiab os. Yog tub yuav los tiag na, mam mus nrhiav nyaj tshuav. Ces nej los nyob nram no tag ces tshuav poj niam no nyob pem thiab ces tsis muaj kwv tij li. Ces thiaj sab laj rau poj niam tias nej los no tag ces kuv los xyuas puas laib me ntsis av no, yuav los nrog nej nyob no na. Yog nyiam no los laib kawg, mas nrhiav tej tshuav kawg thiaj nyob xwb. Os, txiv ntxawm, nej nyob nram no, nej kuj ua tau vaj tau tsev zoo kawg thiab yog? Os, tub, zoo thiab lauj. Peb cov tsev no ces thaum peb nyuam qhuav los ces tseem muaj muaj nyab ces peb ob peb yig ces tau tib co tsev txiag nyab nkaus xwb. Ob tub na, yog neb nyiam los nyob no los, los laib kawg, tseem tshuav ob peb tug nyab tid loj kawg. Yog tias koj los no los kuv mam coj koj mus ua. Ub, txiv ntxawm, es kuv twb muaj nyab no es koj tseem hais tias coj kuv mus ua nyab li cas thiab na? Tseem yog los mas, tiag tiag nyab neb los ces coj mus ua cov nyab tid. Ntshe koj nyab ntshe tsis pom zoo li os, yog hais koj. Ub, yog mas txiv ntxawm, yog hais tias twb muaj kuv es koj tseem coj mus ua nyab thiab no ces tej zaum wb tsis los, koj txiv yom. Yog mas tsam ntshe poj niam no tsis kam ne. Vas, Tub na, hais tias tsis los thiab. Yus twb pom peb tug nyab tid loj kawg, los coj mus ua dawb xwb, pab ua dawb xwb, tsis los thiab. Ua cas ne? Os, koj txiv, koj hais li ko es nkawd nkag siab cas na, hais kom tas tas lus mas. Nyab, koj niag txiv ntxawm hais cov niag ntoo nyab ua tsev no xwb na, tsis yog cov neb xav os. Ua, hais li ntawd los niam ntxawm? Cov niag nyab ua tsev no xwb mas. Peb los nyob nram no ces lawv muab hu li ntawd. Ua, niam ntxawm, xav tias tsam kuv coj nyab los ces txiv ntxawm lawv hais tias yuav ua nyab yuav ua nyab no ces tsam lawv ua thiab no ces kuv thiaj hais tias tsis los no. Ua, txawm neb nkag siab yuam kev xwb tub, txiv ntxawm hais mas hais cov ntoo no na, cov ntoo no ces tib cov ntoo nyab cov ntsa no na. Ces peb mus kaw nyab coj los thaiv los ntsia rau xwb os, nws tsis zoo li koj xav. Xav tias ntshe koj txiv ntxawm hais ntawd ces ntshe coj mus ua cov nyab tiag tiag yam koj nyab lawv no ntag no, thiaj xav yuam kev. Yog ntawd mas los xwb na. Li ntawd mas tib co nyab nkaus xwb ces ntoo zoo os, ces kuv thiaj qhia tias kom neb los tab sis koj ho nkag siab yuam kev ho kuv ho los piav tsis meej thiab ces thiaj li to taub yuam kev xwb, tsuas cas koj tsis los na, tseem tshuav muaj kawg, kuv mam li mus kaw rau koj. Ntawd, ntawd, yog li ntawd ces wb tau loo los nyob nram no thiab na. Los mas, los peb los kwv tij tsawg tsawg ces koj tsis los peb thiaj kwv tij coob. Koj niam, nag hmo wb nrog txiv ntxawm tham tsev, kuv hnov kiag txiv ntxawm hais tias ua nyab es kuv cia li ntshai kiag. Xav tias ntshe thaum txiv ntxawm nrog peb nyob puag pem toj siab, lawv kuj zoo thiab, cas los nram no cia li hais tias ua nyab li ua nyab thiab no kuv poob siab tas thiab. Koj txiv, nag hmo na kuv hnov txiv ntxawm hais ntawd, kuv tsis xav zoj hais tias yog los nram no txiv ntxawm los tseem yuav ua thiab ces xub tsis los na, kuv thiaj hais koj tias wb tsis los no mos. Yog mas tab sis mas ho yog yam nkawd hais cov ntoo nyab ntawd los ua tsev thiab ces nyaj tsis ntshai, wb mus npaj.